Dai ni anhte jawm n-gun atsam la na mungga Chyum daw, 2 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 17 re ai. Hkristu hta marai langai ngai ngu ai ga yan hpe yu shaloi, ndai ga yan gaw makam masham hpe tsun ai lam re. Hkristu a hpang hkan ai anhte Hkristan ni a matu, ndai makam masham gaw ahkyak htum re. Kamsham ai ni a matu shinglum dik ai lam gaw Hkristu chyu sha re ai, ngu hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw, makam masham ngu dat jang, ndai makam masham gara kaw na byin wa ta nga jang, Karai Kasang a chyoi pra wenyi gaw, anhte a kraw kata e rawng ai wenyi hpe jasu sharawt jang, anhte a wenyi dum hprang wa nna, Hkristu hpe mu mada, Hkristu hpe hkye la madu hku kamsham wa, ndai hku kamsham dat ai makam gaw, anhte hpe dinghpring ai lam de shadu nga ai. Dai majaw, Hkristu hta marai langai ngai re ai ngu jang, anhte gaw dinghpring ai masha ngu nna kasa Pawlu gaw anhte hpe matsun jaw ai, shadum sharin ai lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristu hta marai langai ngai rai sai ngu jang, anhte gaw Yesu Hkristu hpe kam ai, tinang a hkye la madu hku kam ai, hkye la madu hku kam ai nna dai hta manat ai shaloi, anhte a myit dik lam, anhte a ngwipyaw lam, anhte a shawng lam, asak hkrung lam hta kabu ai lam ni hte hkrai hkawm sa lu na, ngu nna, kasa Pawlu anhte hpe n-gun jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristu hta marai langai ngai tai lu na matu, anhte gaw, Karai Kasang a tsawra dik ai wa gaw ngai nan rai a hka, ngu hpe myit dik ra nga ai, myit mu myit hkut ra nga ai. Hpa majaw ta? Anhte ngai zawn re, nang zawn re masha hpe Karai Kasang gaw shi asak hpe n lahpawt ai sha, shi asak hte galai kau hkra rai nna, anhte hpe asak jahkrung da re ai. Dai ni, anhte masha shada da pyi, shi a matu tinang asak nawng kau na ngu gaw, n dang byin lu nga ai. Masha asak pyi dai ram manu dan yang, Karai Kasang shi a asak hte nang zawn re wa hpe, nang zawn re matsat shabat re wa hpe, Karai Kasang gaw shi asak hte galai nna, nang hpe asak jahkrung da ai, nang hpe manu shadan tawn da, nang hpe jahpu shareng tawn da. Dai majaw, Karai Kasang shi asak hta pyi nang hpe manu shadan tawn da re majaw, mungkan ntsa Karai Kasang tsawra dik ai gaw, nang rai nga ai, ngai rai nga ai, ngu nna myit mu myit hkut na matu rai nga ai. Dai majaw, Roma laika daw ba 8 kaji 35, 38, 39 kaw hti yu yang, kaning re mabyin masa, kaning re ahkying ten, kaning re magam bungli a majaw, Karai Kasang ngai hpe tsawra ai, ngu hpe n lu jahten kau ai, ngu lam hpe kasa Pawlu tang madun tawn ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai, ngu hpe anhte lachyum shaleng ai shaloi, ngai gaw teng sha lawt lu ai wa rai nga a hka, ngu hpe myit mu myit hkut ra nga ai. Anhte Hkristu hta marai langai ngai rai nga jang, ngai gaw teng sha, nang gaw teng sha lawt lu ai masha, hkye la hkrum ai masha rai nga ai. Nang hpa baw hpe hkrit tsang nga a ta? Nang kadai hpe hkrit nga n ta? Nang hpa baw mara galaw shut nga n ta? Hpawt ni a matu, hpawt hpra ni a matu, hpa rai myit tsang taw nga? Nang agung galaw hkrum taw majaw myit ru nga i? Nang Hkristu hta marai langai ngai teng yang gaw, nang lawt lu masha tai sai. Nu wa ni e, hpa rai yawn hkyen nga, hpa rai myit ru nga, ja gumhpraw n lu majaw nang myit ru nga i? Kashu kasha ni myit n su majaw myit ru nga i? Nang Hkristu hta marai langai ngai rai na ahkyak ai. Shaloi nang teng sha lawt lu masha tai na. Nang machyi makaw hkrum nga majaw myit ru nga i, myit tsang nga i, hkrit tsang taw nga i? Le kraw kata kaw ana zingri yawng rawng nna, AIDS, C paw, B paw, cancer amyu myu hte nang yup ra kaw machyi nga i? Karai Kasang gaw shi asak hta pyi nang hpe manu shadan da re. Nang hpa rai hkrit tsang nga, hpa rai yawn hkyen nga? Hkristu gaw nang hpe teng sha shalawt lu ai. Dai majaw nang Hkristu hta marai langai ngai rai na sha ahkyak ai. Nang hpa rai myit kaji taw nga? Manang ni nang hpe masha n sawn da, nang myit kaji taw i? Si hkrung si htan a majaw, nang hkrit tsang taw i? Nu wa ni e, anhte Hkristu a hpang hkan ai ni, Hkristu ni, si na hpe n hkrit ra, si na matu jin jin, ready to die. Hpa rai, nang Hkristu hta marai langai ngai rai nga jang, si na hpe hpa n hkrit ra, gwi gwi, hpa rai, Hkristu hta marai langai ngai rai nga jang, nang gaw si na hpe jin jin la nga ai wa rai nga ai. Mungkan hta si na hpe hkrit ai ni hkrai re, dai majaw amyu myu galaw, anhte gaw si na hpe jin jin la nga, hpa rai, Hkristu hta marai langai ngai rai nga majaw, aten shagu, kaning re ahkying ten, kaning re shara kaw rai tim, myit dik ai, kabu ai, ndai kaw tsun yu re. Nu wa ni e, anhte majan a majaw myit ru myit tsang hkrum nga i? Anhte hpyen koi yen hkrum ai, shaning na na rai sai. Hpa rai myit ru nga na, hpa rai myit tsang nga na? Hkristu hta marai langai ngai rai na grai ahkyak ai. Ya na ja gumhpraw n lu ai. Ja gumhpraw n lu ai majaw myit ru myit tsang hkrum nga, shoi chyum shoi rawng hkrum nga. Hkristu gaw matsan ai kaw na lu su de, n chye ai kaw na chye de, Hkristu shalawt lu ai. Dai majaw Hkristu hta marai langai ngai rai ra na sha ahkyak. Ya dai ni hpaji, anhte Wunpawng myu sha ni hpaji chye, hpaji mu nu ni taw, masha ni anhte hpe tsun ai, Wunpawng myu sha ni awm dawm, awm dawm, hpaji chye marai gade nga, anhte awm dawm ngu marawn ai, awm dawm ngu hpyi shaga gaw, hpaji chye majaw awm dawm ngu hpyi n re. Karai Kasang hpe kam ai, Hkristu hta marai langai ngai re ai majaw, dai ni hkrak awm dawm re amyu, awm dawm re mungdan, anhte tai na re. Hpaji hpe kam ai majaw n re. Hpaji n lu tim, hpaji n chye tim, Hkristu hta marai langai ngai rai jang, anhte awm dawm lu ai amyu, awm dawm re masha, mungdan, anhte lu na. Dai majaw hpaji n chye ai majaw masha ni zam, hpaji n kung ai majaw myit n ru ai, hpaji n ahkyak i, ahkyak ai. Anhte nu wa hpung sha ni, ramma ni, hpaji ahkyak ai. Dai hta grau ahkyak gaw, Hkristu hta marai langai ngai rai na grai ahkyak ai. Ya, hpaga yungga sum nna, myit ru myit tsang hkrum nga ai ni, n yawn ga, myit n ru ga, teng sha Hkristu shalawt lu ai. Ya nang nsin e lagu galaw nna, masha man hta, nhtoi hta dawng pru na hpe nang hkrit taw i? Nang shana lagu sha hkawm ai hpe nhtoi e dawng pru na hpe nang myit tsang taw i? Hkum myit tsang sa. Hkristu gaw nang hpe hkye la, mara dat ya, nang hpe Hkristu shalawt ai, nang Hkristu hta marai langai ngai rai na sha ahkyak ai law. Rai timung, nang Hkristu hta marai langai ngai rai jang, matut na hkum shut sa, ngu ai lam kasa Pawlu gaw anhte hpe n-gun jaw nga law, nu wa ni e. Nambat masum, Hkristu hta marai langai ngai rai taw wa gaw, tinang a atsam mahkra hpe Hkristu hta ban sa shangun ra ai. Rest your power in Christ, ngu ai. Dai ni anhte jawng lung ai ni rai nga, ngai gaw sakse hkam mayu ai. Jawng lung, thesis mung ngut, dissertation mung ngut, nye professor hte ngai shaga hkrup ai, ya ngai nta wa ra sai, sara ngai hpa chye zawn n hkam sha. E, salang ngu tai ngu gaw, na a atsam hpe, nang galaw lu ai atsam marai, nang hti hkaja lam mahkra hpe Hkristu kaw shawng ban sa u. Dai ngut ai hpang nang shaga u, nang galaw u. Shaloi nang galaw ai lam jaw na re. Yawng jaw mat na re, ra n rawng mat hkra jaw na re ngu n re, galaw ai lam hta shut ai lam yawm mat ai. Dai majaw anhte hpa tsun shaga na, hpa galaw na rai timung, tinang kaw Karai Kasang jaw da ai atsam hpe galaw mat wa shaloi, tinang hkaja da tawn da lam mahkra hpe hkrang shapraw na shaloi, Hkristu hta ban sa u, Hkristu hta shawng ban sa dat u. Shaloi nang galaw, shaloi nang galaw lam mahkra gaw shut ai lam yawm na re, ngu rai nga ai. Dan re masha hpe she salang tai ai, myit su ai, chye sai, ngu nna masat ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte Hkristu hta marai langai ngai tai nga ni gaw, anhte atsam mahkra hpe Hkristu hta shawng ban sa nna galaw ga, ngu nna kasa Pawlu gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Matut na Chyum laika hti yang, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, ngu tsun ai. Shinggyim masha shagu, wuhpung wuhpawng shagu gaw ningnan bai hpang ai mahkrum madup nga ra. Ningnan bai hpang ai mahkrum madup n nga yang, dai gaw chyasi rai nga ai. Anhte yawng gaw ningnan bai hpang ai lam a matu, n-gun atsam dat let shakut shaja nga ga ai. Anhte langai hkrai a asak hkrung lam shing n rai, prat hkrun lam kata na mahkyen lam masa lam ni mung ningnan bai hpang lu na matu, atsam dat dat ting nga ga ai. Ningnan bai hpang ai lam ngu gaw, galai shai ai lam hpe tsun ai re. Asak hkrung lam gaw mai kaja de galai shai na matu rai nga ai. Mai kaja de galai shai ai ngu gaw, hkum tsup kung kyang ai de rawt jat galu kaba wa na matu rai nga ai. Hkum tsup ai de rawt jat ai ngu ai byin ai shaloi, ndai gaw ningnan bai hpang ai lam, ningnan bai hpan ai lam hpe galaw na matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte wuhpung wuhpawng marai hkum shagu gaw, galoi mung ningnan ningnan bai hpang na matu, anhte shani shagu myit da ting let shakut shaja ra nga ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai. Matut na hti yang, dingsa hte gaw lai mat sai, ngu tsun ai. Anhte lai mat sai ngu mung tsun ai, lai mat sai ngu mung tsun ai. Lachyum gaw maren re. Dingsa hte gaw lai mat sai re majaw, dingsa hte mahkra hpe nang malap kau u, forget everything. Malap kau. Dingsa hte hpe na a lam mahkra hpe malap kau nna, nambat lahkawng gaw, mara dat kau, forgive. Anhte dingsa ten kaw galaw mat wa lam mahkra hpe manang ni hpe mara dat kau u. Na hkum nang mung mara dat kau. Anhte tinang hkum tinang mara n dat ai ni grai nga. Manang wa hpe mung mara dat kau, na hkum nang mung mara dat kau. Dai ngut ai hpang, dingsa hte hpe nang malap kau ai, manang ni hpe nang mara dat kau ai, na hkum nang mara dat kau ai, shaloi na matu Karai Kasang gaw ahkaw ahkang ningnan, fortune, ahkaw ahkang ningnan la taw sai. Dai ahkaw ahkang ningnan kaw Karai Kasang gaw na a matu jau tau nau nna, mauhpa chyeju ni shabyin da ya sai. Na a matu Karai Kasang gaw mauhpa chyeju ni hpe jau tau nau nna la taw sai. Shabyin da chyalu rai nga ai. Dai majaw, dingsa hte lai mat ai lam mahkra hpe tawn kau nna, Hkristu hta marai langai ngai rai jang, Karai Kasang na a matu hkyen tawn da, forward galaw tawn da lam mahkra gaw na a matu rai nga ai. Dai majaw, forget, forgive, fortune, dai ngut ai hpang nang forward Karai Kasang lajang da, nang hte rau rai nga ai. Matut na hti shaloi, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, Chyum laika hta mu lu ai. Anhte yawng gaw ningnan bai hpang ai lam shing n rai, galai sha ai lam galaw lu ai ni hkrai rai nga ai law. Nu wa ni e, ningnan bai hpang ai lam, galai sha ai lam anhte galaw lu ai. Dai ni mungkan kaw hpa madi tawn da lam n nga sha, millions of ton, hka teng hka tan kaba, million wan, sen wan kaba ai hka hpe, hpa hte mung madi da lam, hpai da lam n nga sha, dai ram law ai hka hpe ntsa kaw kadai hpai da lu na? Ndai lam hpe myit yu shaloi, shinggyim masha myi hte mu lu lam hpa hte mi n hpai da tim, hka manu mana sen wan tan kaba hka ntsa kaw hpai tawn da hpe anhte mu lu na re. Ndai gaw hpa baw ta? Ntsa kaw nga nga sumwi anhte mu na re. Ndai sumwi gaw, le manap, numri, numri kaji, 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 numri ni mahkawng dat jang, hka, hka kaw na ntsa de pai. Shaloi ntsa de hka tan kaba hpai tawn da nna, du hkra ladaw shinggyim masha ni ra ai ten kaw ntsin bai, marang bai jahtu ya ai lam rai nga ai. Dai ni, anhte nu wa hpung sha ni, anhte ningnan bai hpan ai lam tai na matu, anhte jahpawt manap hkrat ai mari ni, ngai hpang ngai, ngai hpang ngai yawng kahkyin dat nna, ntsa de shalun la ai, galai jashai dat jang, galai shai mat jang, anhte dai hka numri ni mahkawng dat ai n-gun kaba gaw, dai ni mungkan masha ni a matu, shinggyim masha ni a matu, akyu jaw ai zawn, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai ni yawng kahkyin dat nna, n-gun mahkawng dat jang, manu mana n-gun kaba ai hka dan, ntsa de dawng pru nna, shan hpraw shan chyang mahkra, mungkan ga du hkra ladaw mahkra hpe akyu jaw ai amyu, woi awn ning shawng ai ni, anhte tai na re ai, ngu nna, kasa Pawlu gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Nu wa ni e, Hkristu hta marai langai ngai rai lu na matu, anhte grai ahkyak nga ai. Dai Hkristu hta marai langai ngai ni kahkyin dat jang, manu mana, n-gun kaba ai, atsam rawng ai, wuhpung wuhpawng tai wa nna, dai sumwi gaw shinggyim sha ni hpe marang hka jahtu ai zawn, dai ni anhte mungkan hpe daw jau lu ai amyu, woi awn lu ai, nawku hpung, mare kahtawng, mungdan, tai wa na rai nga ai, ngu ai hpe, kasa Pawlu a jaw ai n-gun atsam hte anhte shawng lam hta hkawm sa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte ndai hte n-gun atsam jaw hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.